Gue mau ganti knalpot yang bacot lagi. Mari kita cek sound dikit-dikit lah. Ini petok sampai kakak kedengeran anjir. Gila, berbacotan. Oke guys, ohayo, selamat pagi. Balik lagi sama gue Iras di sini. Jadi hari ini gue mau ganti knalpot ya. Gue mau ganti knalpot yang bacot lagi. Nggak hanya sekedar bacot. Kemarin bacot kan gue cuman ganti si silencernya ini doang ya. Nah untuk kali ini gue mau ganti se-header-headernya guys ya. Jadi ini full system. Cuman ini header nggak enak aslinya. Suaranya nggak enak. Cuman nggak enaknya itu kalau dia pakai knalpot yang agak adem. Tapi kalau yang pakai silencernya bacot itu ya dia bacot-bacot aja gitu, kenceng-kenceng aja mas. Sekalian nih karena headernya nggak enak, terus suaranya bacot juga, gue bacotin lagi pakai ini biar makin bacot lagi. Sore ini gue mau ganti headernya ke bengkel dulu untuk San Morian besok ke Bekasi. Yaudah kita jalan ke bengkel dulu untuk ganti si headernya. Oke guys, udah kepasang ya. Mari kita cek sound dikit-dikit lah. Ini petok sampai kakak kedengeran anjir. Gila, berbacotan. Bacotan dunia. Aman. Merah. Enggak, sekali doang aja udah nggak ada FG tadi. Hah? Sekali doang aja. Iya, langsung aja ya. Tadi cuma satu di sana.